Bir kayanska yoluğun ehe kayatıttan törüttek taptır ubaydarın, ağaların, ehelerin Platon Stepanovich Paskaçiyni ağıhın sastağı bülüğünen ağırdelen Ruy Aykaltılların edeller. Kutu doydu oluqtağın siyerinen Semey, Sayağas Maygılağ, Kıtanıq Sanalağ, Ken Nelemen Tundırı kurduk ken köğüsteğ, Mağın kar kurduk raz duğalağ, Oluqqo üsteğ tırdığılağ, Taptır kibitigir, çegin çebdik durubu yanı, jolloğ oğun oloğu, barı ütüğünü bağırabın diller istin ağırdanı kıtta, baltılara, oğulara, siyenlere, Germaniyattan Maria, Anna, Oliver, Çukuskaytan Muzıçenka, Berejnovtar, Madalinovtar, Habitovtar, Balabanovtar. Kündü ağaların, ehelerin, kos ehelerin, Kıllağ nehiligin boçotta oluq toğı üle onna Sakar Üspülügetin tığa istutun beterene Vasili Prokopievich Igomini 75 sahın tuğlar gününen üyeren kötön turan eğer deliller onna bukurduk etediler. Kırcar dene kıydan, gülcibakka, beyağın körünen, etenge atakkar dugunan, çegen sıcargar bağırabı diller İstin eğerdeni kıtarı kergene, oğuluro, kiyitlere, siyenlere, kos siyenlere, çugas, jono. Tattıluğun çırkı ağıttın törüttek taptır ağaların, ehelerin, Sakır Üspübülüketin ütüeleğe tutatçıdam, Sakasirin bıçottağ tutatçıdam, Sakır Üspübülüketin sol kahistuatın bıçottağ ülehide Stepan Spiridonovich Mironovı sette 15 sahın tolbut kerebeli gününen ititik istinlik ağırdeliller gün sirin barı ütüetün keredin sırdığınan yıllar. Эн тутаччы быгытынан әлбәхи биектери бигентен тахсызыл устатыгар үһә билүге таттага коракка бүтүн республика үрдүнен туттар бүтен билегендә туту әйге дигәр тутуны контроллор инженер быгытынан үлели сылҗыргынан кен туттабыт багырабыт күндеге ебитегәр санавытын барыда сатанан айлыгыттан берилле бит җогырын өссе табыллан ухан кеңен диреңен сайдан иһергәр Күнді жүгіз жоның оғарават тапталырғар ойдаран инніңдегі қотулақтық баранес. Чегенді рубияны ұғын жоллоқ олығы бағаравын дейлер. Тоқ бар бары үтіңі анылар оғылыра Ивановтар, күгіліяна оғыла Степа, оны сиеннере, қос сиене Софушка. Sayın bir arasa
Күн күбей иелерин әйеға сәбелерин улахана жиддерин, аммалуғын сомарсын нелегін бочотта олоқтоғы, Сақа Республикатын үлі бетеріне, потребительская кооперация туйгуна, Ульяна Ивановна Сафронованы, сәттуын сағын толбут юрюлер күнінен ититік істіңнік әғар дәлейлер, оруй айқалтылырын әтәлілер. Күнді кейбітігер бағарабыт кытанақ дұрубияны, үтімен юрюйіні, Биһиге туспутугар өрүү кыһаллагын, сырдык санаң, сылаа сыһыаның, амарак дууһаң иһин муңура суох барга макталбытын тирер дебит диэн, тапталлаа киһилергер этеллер, оголоро, сиэннере, күтүэттере, биэс бирге төрөбүт балтылара, уанна бары аймактара. Күндү жүйгетин Мария Даниловна Чабыкинаны сетте он сағын томточу толбутунан итидик истиңник эгерделир жүйгете Люба Адамова. Олугум бэн майгын курдук судурго көнө. Эн семей онна кырджыксыт үтүү качествалакын чорботон белетибин. Биэка бир кылахниктаргар үтүү колубур болагын. Жылын сағыскын сүйеғын үрдігер сергекті көрсіргіттен сәмәр өребін, онна сақалы сиерінен сығылатчы сылығын. Үры жан ұғыласпатын, остыбат ойықылақ олықтың ден үтеуіні түстір, әрдені күтті жөгеті Адамова Люба. Ытыктыр убастыр убайдарын тайдарын үлі бетеріне Игорь Николаевич Черемкіні сәттуын саң толбут үйірілі құбүліінен ититік істіңнік әғарделілер бары кәрені кіне қаныңлар. Беге әйгінен кен тұттабыр. Ән білігін дағыны әдер көліуінеға бай білігінен дұрда қаққа әрелі қаркен боласы жаргынан.
Bağarabıt kündü kehbitigar ığırı allaspatın, sanabıtın tuolan istin, össü de kuruk eder diğer çimne ahtık sıcargar bağarabıt, jol sorgu eratos koydun. Algız baha sığalanın diller Igor Nikolayevişka, eğerdeni kıtta muamattan çiriyomkinler, lütkinler, onnakinler cekergettere, bırata Moskvattan baltılara, onna bırata Jokuskayta. Күнді иелетер иелерін Александра Титовна Жиркованы, ағалатыр ағаларын Михаил Михайлович Жиркову, күгіл көмісі байбаларынан іс сүріқтеріктен үйерен көтін тұран сақалы айқалылылар, оран қайды ұрындылылар. Эхеге тағарылағы үді үләғетінен, семей майынғығыдынан, әлекке сығыңғытынан кен тұттабыд, олыз астынабыд. Оғылырғыдың үйеректтен, еделе ғылық кен артығыр үктенлер бекетігер. Анығы үйесерінен беге білімнен жон болбып бұтығар барға мақталбытын дердебет. Бағарабы тұлжыры кер үлген, күрджігі бірімекке, күнді сендергет мүчәрдерігер, барабы тапталығыр ұғыттанан, аймақ білі жоңғытытық табылын ұлан, олыққы төссі керкейден, өссі дұғынлық, жолуақтық олар ұрғытығар бағарабы еткен кәрені кәрәлейлер, оғылары сендері онна бірге түрәбіттірі. Алыпта да чуғым киелі тапталы әре-әретіне әдір сас күтілген мұстара сүрәтті Tap tap, di re di, tap.
сунтар бүлүчәнигер олорор ытыктыр ахтар саныр тоёну байдарын Климент Юдович Маганныровы алтун бес аста хүбүлүйнен истиңник эгерделен уруй айхалтылырын этеллер. Титмасты чергел сахасылгытыны тулурда жаңа жахакка беремет кытанак дурубияны же кергенгер жолу. Кыхылганы кыяр кынаттак ыраларын, ыраханы бахыяр ыйдаңалак санааларын, аймак бүле жоңгун ахтар саныр болуннар, атас доор жоңгун уруйдатыннар айкаллаатыннар диен эс сүрэктен бары үчүгэ аныыллар, Жокускайттан, Миринейттен, Сунтарттан, Бүлүчәрттен аймактары. Үйхэ бүлү корон эхилиген олоқтауға, күнді ағаларын, әхелерін Иван Никонович Тимофеевы түрәбіт күнінен істіңлік әғарделейлер, сақалы саяғастық айқалылар. Бағарабыт кытанық дұрубияны, жолу сорғыны, оғын жоллағы олығы, өссі да барыны-бары сатыр уран талаңын тарқатан, сеннергер оғылыргыр сүбе ама болы тұраргарден, өз сүрақтан бағараллар кергені оғылыры сеннері. Алас бары дием мен, ағабын санатар, арыма титмағы. Куғамын ос күйдім, жанчығым күл күрдуқ, күкер битті болар, мен кыра оғолу. Кенені соқтығын. Мен ағам оттығы тоғын суығыға. Күн бүгін сүрәғим иттәрі тардыға. Қараға да түнге сандарар соға. Мұнар Бақтыры мұнарар, күннер бір сана бар, мен ағам тылара. Иһілләр құрудықтар, сүйләте амата, құтылар құлдақ бар, амарақ саната, дұғабын осқұта. Ағам оттығы тоғын суығында. Күн бүгін сүрәғим иттәрі тардыға. Қараңа да түнге сандарар соға. Мұнарғын ақа ұлықпын сұрда. Сатырым
сақалы семейді олық бұн салғырым мен наған Sırdatar